Un di e proyectonan cu ta hopi importante pa nos ministerio ta esun di camera y esun di radar. P'esey nos a haci diferente inversionnan caba pa cu e proyectonan aki. Manera ta conoci, aña pasa nos a adkeri radarnan adicional, nos a renoba full e radarkamer, percura tambe pa sistemanan automatisa cu por haci analisisnan mas profundo, cu consecuentemente bo por dirigi patruyanan mas eficiente, cu e resultado cu bo tin mas seguridad. Mescos ta conta pa e camera room tambe. Nos ta bay sigui inverti den e proyectonan aki y p'esey tambe nos ta bay yega dentro di poco na un operation center caminda teamnan multidisciplinario lo ta bay encarga cu e tareanan aki. Awe nos a reuni, un reunion sumamente positivo, hunto cu comandant di kazerne y korpschef pa nos bay wak con e colaboracion por ta tambe cu kazerne pa cu e proyecto aki. Banda di esey, den cuadro di e landspakket, tambe tin diferente proyectonan andando cu kazerne den e caso aki pa loke ta e employability di nos Arumillersnan y tambe pa un outplacement mas husto pa cu Arumillers pa nan no cay den un bashi despues cu nan termino na kazerne a termina. Pero awe nos a explora e diferente posibilidadnan cu tin. Manera mi a indica, dentro di poco aprobacion lo bin pa e siguiente fasenan, pues e proyecto di radar y camera lo bira uno mucho mas grandi, caminda cooperacion den full e cadena ta sumamente necesario. Un reunion sumamente positivo y aki 2 siman lo nos reconvene, manera nan ta bisa, pa nos wak ki personal por wordo geleverd pa e proyecto aki y con nos lo por duna esaki contenido pa nos por yega na un team multidisciplinario den cual kazerne, Arumil pa ta specifico, tambe lo forma parti di dje.